kill me today. See, you wan kill me today. You wan kill me today. You see say you fit molest me, then you go free. Madam, leave am, madam, leave am, leave am, leave am. I go, I go. Wetin dey happen, Agogo? I go slap you down. Chai! Wetin happen? See. Abeg, wait, your kid. What? That one get as e dey. Eh, madam, wetin happen? Officer, see me see wahala o. Na junction now I dey, I dey wait for bus. Na this useless, stupid and good for nothing idiot come meet me for rest now. Which one place now? With him plenty bleble. Come meet me, I say he wan ask me question o. I say maybe he wan ask me for direction or make I help am do something. Before you know, this boy, whether na, I no even know wetin I wan call am sef. He wan touch my breast. Ah! What? Wetin happen? You dey molest woman? Funke! Chai! You still dey touch the breast? No, no, officer, officer. No be juju be that. Eh? If you no put am for person chest, you no fit talk. Like that too, bring handcuff. Make dem put for your hand. Handcuff. Go, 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 like raffle. Eh? You sabi write? I no sabi write. You no sabi write. So na me wan come dey do your go, go, go. You get anybody wey you go call? See, the last time wey na you use phone, dem say dem no dey hear wetin I dey talk, talk, talk. Your case go hard. Abeg, remove your shirt. This is I say maybe you go don get person wey you go call. Remove my cloth. You wan help me wash am? Na your pa na wan wash am. Abi you be dry cleaner? Your father na dry cleaner. You dey craze. Come on, come on, dey follow you. Funke! Remove am. Yeah, remove your belt. Make dem no use am kill you for inside cell. Make I still. Come, come on. Comot am, comot am. Nonsense. You molest woman. Nonsense. Oya, face this side. Enter. Like that to open cell 3 for am. Jesus! Wetin do cell 1? Funke! Madam, you go buy food cow and tissue paper. Officer, that one no be problem. So far they punish that idiot. You add 3,000 join. No problem. I go pay. Make dem punish am. Nonsense. You go hear word.